On i ma di hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina, boru, bere dohot dongan sahuta. Asa marnatampak ma hita di inganan naung ditarai. Mauliate ma hupasahat hami tu hamuna raja nami, hulahula nami, Raja Napitupulu dohot uduranmuna. Suang songon i tulang nami Raja i Panjaitan dohot uduranmuna. Di siala boi hita hipas sahat tu tingki on marnatampak. Alai raja nami, marpangidoan hami, andorang so taulusi annon angka ulaonta. Songon i ma roha bangkona raja nami. Ndada simanukmanuk sibontar andora, ndada sitoloan turpuk siahut lomo ni roha. Marsomba hami tu hamu raja nami. Jala songon i ma na masa apala di tingki on di tongatonga nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Molo tung pe apala di tingki on, huelek hami hamu raja nami, husomba hami asa anak nami, anak siangkangan, Ari Oliver, beremuna dohot pahompu nami dohot parumaen nami na sian Jakarta. Marpangidoan hami raja nami, asa gabe borumuna ma i, boru ni raja i, boru Napitupulu. Laos songon i ma di hamuna tulang nami Raja Panjaitan. Songon na huhatahon hami nangkin tu raja ni hulahula nami Raja Napitupulu, ia anak siangkangan, gabe bere hela nasida ma. Gabe raja i ma Raja Napitupulu, gabe parboru di parumaen naung hujangkon hami. Songon i ma nang di anak nami Raymond. Na tingki on hujangkon hami boru sian Salatiga. Na sorang pahompumuna raja nami, pangidoan nami dohot elekelek nami. Hamu ma Raja Panjaitan, gabe parboru di parumaen nami apala di tingki on. I ma ulaonta raja nami, na naeng sipasahaton nami tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami, songon i nang raja ni tulang nami. Suang songon i ma di hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Sian hami anggi dolimuna, songon naung hupatolhas hami nangkin, Raja Hutabulu, tu hamu hahadoli nami Raja Mardauk dohot Raja Sitombuk. Haha doli raja nami, hamu ma na pasahathon na gompang di ateatenta, na solot di pusupusunta, apala di tingki on, jala partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu hahadoli nami, raja i Raja Sitombuk, songon i nang Raja Hutabulu, partingkian Raja Mardauk, partingkian hupasahat hami tu hamu. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton bolon, anggi doli nami Raja Hutabulu. Songon naung taputushon nangkin, hahadolinta Raja Mardauk ma na pasahathon tu raja ni hulahula, suang songon i nang tu hulahula. Jadi hupasahat ma tu abang. Gabe ma jala horas. Tongtong ni na uli angka na denggan, di sada ni tahi sada ni roha, di hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot boruna. Marnatampak hita apala di inganan on, gabe hita saringananta, bahwa songon na nangkiningan naung dialap Tuhanta, inang na tahaholongi di jolo ni bagas on. Ditinggalhon anggi doli, apalagi anggi dolinta on, anggi dolinta on di bagas parsahiton. Karena buat kita, songon i pe ibana di dalan parsahiton, alai semangat ibana, pasti kami do na paboahathon, i na paboahatna, na paboahatna. Jadi, di hita di son nuaeng, dipatujolo hamuna, songon hami nang hahadolimuna, si Raja Mardauk, hami na mangulahon, na mangulahon ma hita do. Jadi, angka nian di son do bidok Mardauk, hita ma hita, ma di Sikopasu, satujuan na Sikopasu. Ho ma maju ah. Yo, asal, asal ma tembak ko. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu hasuhuton. Songon i ma di hamu raja nami. Raja i raja na 70. Raja i raja na 70, hulahula nami, tulang nami, Raja Panjaitan. Tulang rorobot Siahaan. Jadi singkop do nian, goar nami sude hamuna alai. Ala kebetulan huruf Arab dibaen anggingkon tulisanna on, hape halak Indonesia, ia huruf Katusi manjaha. Jadi alai tangkas do dison hamuna hulahula nami raja i raja na 70, dohot tulang nami raja i raja Panjaitan. Raja nami di sude hamuna horong ni hulahula nami. Tangkas do apala parjolo, boanon nami do tong baritahon. Ima na pihak di son naeng borumuna, ina nami. Manguaruti ngolu. Raja nami, gabe do ina nami on. Di parrumatanggaon nasida, na sada Tuhanta na martua Debata. Dipasahat do di nasida parianakhon on. Hombar di las ni roha nasida dipasahat Tuhanta parianakhon, dipagodang-godang do ia tong. Sahat boi laho mangalului angka ulaonna. Mangalului angka dahanon na laho lompanna. Raja nami, songon i ma di pardalanan ni angka na masa hombar di partingkian. Di jaman teknologi na mansai hebat on nuaeng, laos songon i di pamikiran ni angka jolma. Mansai godang do tong na pinikiran ni angka naposo nuaeng. Ndang boi be taimbangi hita angka natua-tua. Sipata poda ni natua-tua, laho sipata dijumpahon nasida. Bakto do i, anggo anggi nami on na jolo, bapak ni anak nami on. Sai dipangido do nian, asa dialap boru ni raja i tu hamu hulahula nami. Alai songon i ma huroha raja nami partingkian. Di tabo ni alogo na mar-Jakarta dohot di tabo ni alogo na laho nasida mardalani tu luat na asing, terpengaruh nasida. I ma huroha dapotna raja nami. Anggia ma dohonon nami, nga ro mamboan parumaen nami sian boru Sileban di tonga ni jabunta na martua on na marsangap on. Jolma do nasida, na tinompa ni Tuhanta raja nami. Hujalo hami do. Jala tangkas do las roha nami. Ai nunga adong be parumaen nami. Holan i raja nami, ala tangkas do ompunta sijolo ni tubu na martutup talagusna. Angka adat na pinungka ni ompunta na parjolo, tangkas do i tu hita partubu. I do raja nami, anak hami. Asa boi saor di paradaton, tumpak di tonga ni alaman, laho mangadopi angka nangguphon. Songon i nang si raja hata. Ia dia parumaen nami on raja nami, dipasinta roha nami. Asa boi ro tu jabu ni angka tulang ni angka anakhon nami on. Sihol roha nami raja nami, ala gabe do borumuna. I on parumaen nami sonang dua. Tipak mangalap boru Sileban. Di hamu hulahula nami raja na 70 dohot raja Panjaitan, raja nami, tulang na basa, mangelek ma hami di bagasan sian sada ni roha nami raja Simanjuntak. Asa tipak jala las roha ni paborhathon nasida marsogot paborhathon simatuana on. Di mana na parsatongkinan raja nami. Di bagasan elek di hamuna raja na 70. Elekon nami ma hamu raja nami. Asa tung tangkas ma nian mangarade hamuna. Manjalo dia parumaen nami sian on. Na gabe borumuna raja nami, boru na 70. Songon i ma nang di hamuna raja i raja Panjaitan. Asa tung tangkas antong. Ianggo hamuna bona tulang, molo di angka anakhon on. Jadi tong ma gabe hulahula hamuna, tong ma raka ra tong tulang ni angka ompung nami na jolo Panjaitan, ndang na marnamoto. Hombar tusi do raja nami, laho jonok ma tong na partuturan. Jadi elekon nami ma hamuna, mangido raja nami, asa tung jalo hamu ma, aek hamu ma, dia parumaen nami na dua on, sada ma i gabe boru na 70, sada ma i gabe boru Panjaitan. Jadi molo boru na 70, on ma, dia on anak nami on, si Akkan on, si Ari, si Ari. Jadi dia on ma boru ni raja i, di hambirang nasida jala nga dua pahompu. Songon i ma, dia on ma anak nami si nomor tolu, dia ma boru ni raja i, nga dua pahompu. Raja nami, asa tapake ma partingkian on. Ndang na raja nami, na gabe ro hami tu hamuna, paboahon na adong di hasoruan nami. Tandok tung holong do na na huboan hami tu hamu raja nami. Holong do na pasahat hami tu hamu. Ala holong ni rohamuna di hami angka ianakhonmuna. On pe raja nami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Raja nami, pasahat hami ma tu hamu. Baen hamu ma angka na uli denggan, tuturi hamu hami, sidok boti ma hami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Jadi dison do hami hulahulamuna, ala dison do hami pungu na marhahamaranggi, pomparan ni ompu nami sian Raja Napitupulu, Raja Salebabian, Sipangko sian Raja. Alani di hita na marhahamaranggi di tengah tangkas tabege nangkiningan na ditariashon ni amangborunta, hamu ma na mangalusi amangborunta, hamu ma angka doli nami, na siaturan ma hamuna, hamu ma pasahathon dohot tu panjaitan. Pasahat ma partingkian. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu Raja Napitupulu. Tangkas apala di tingki on, hasuhuton bolon ma nuaeng sian hamu hahadoli Raja Salebabian. Songon na tahasomalhon di ulaonta, molo hahana na marulaon, anggina ma na gabe panamboli. Nunga tangkas nuaeng dison hamu hasuhuton. Dipasahat hamu ma tu hami nuaeng tu anggimuna sian Raja Sipangko, suang songon i Raja Seang, suang songon i sian Mulia Raja. Jadi nuaeng pe di hita na tuhon na marhahamaranggi, nunga dipasahat tu hita ulaon on. Dos ma rohanta, ise ma na gabe mangkatai mangalusi manang maniroi angka sungkunsungkun ni angka amangborunta on. Jadi nga dos roha nangkin, pinasahat ma tu sian siampudan ma sian pomparan ni Raja Mulia Raja. Pinasahat ma tu natuatua i, ketua i. Jadi, mauliate, mauliate ma. Jadi di situ, karena malam-malam di pomparan ni ompunta Raja Napitupulu. Alai gabe hita mangulahon i, molo hahana tu mangulahon, anggina do panamboli. Jadi pasahat hamu ma tu hami na laho manungkun manang na laho manuturi pomparan ni amangborunta Raja Simanjuntak. Jadi tu hamu amangboru nami Raja Simanjuntak. Di pangidoanmu nangkin tangkas suda dihut hami, i ma na dipangido hamu bere nami naung marhasohotan jala mangalap boru Sireban. Jala na pangidoanmuna ma asa gabe hami na gabe Napitupulu, na gabe marpungu boru. Jadi adong do sungkunsungkun nami amangboru. Tulang na godang. Alana ndang holan dison hita mangkatai haduan. Haduan anggo di tingkina. Ndang holan na sipasahatonmu di bagasan tingki on na naeng siboanhon haduan. Ise ma naung ditodo hamu na gabe simatuana tulangna? Laho toto, adong haduan tulangna na gabe boru, gabe boruna i. Ise ma tulangna naung ditodo hamu, naung dililit hamu? Dua tulangna. Jadi, tangkas do hita, alana ndang holan dison hita na mangkatai. Ala anggo na kini leleng mula mardalan dohot denggan adat na naeng taulahon, tarlobi di parmontik di namboru on. Toho do i. Dos do rohanta i, molo dos rohanta boi mardalan dohot denggan na naeng. Alai ise ma naung dililit hamu jala naung ditodo hamu na gabe simatua ni bere nami on, gabe nampuna boru tu parumaenmu i? Mauliate. Gabe ma jala horas raja nami, i do tutu horas ni raja i. Ai na gabe do hamu na hulahula nami raja nami tu boru, tulang do hamu tulang nami. Uli do hamu raja nami nampuna boru di parumaen nami on. Alai anggo songon nangkin inang pangintubu dohot bapak parsinuan, raja i ma tulang nami, i ma amang na di siamunmuna Firman Napitupulu dohot inang boru Sihotang. I ma pangidoan nami raja nami, na gabe simatua ni anakhon, i ma anggo dohot gabe natoras ni boru parumaenhon. Mauliate. Jadi mauliate ma amangboru. Nga tangkas jala ditodo hamu, bapatua nami on na gabe simatua ni anakmuna. Dison pe tangkas do sungkunonku. Di hita ma hahamaranggi, parhamuliaton, raja na pitu pulu. Di denggan do nisungkun tu bapatua, baru bapatua. Adong ro elek-elek ni pamoruonta marga Simanjuntak. Adong ninna, adong ninna tangkas do, mangalap siboru Siallagan. Jala dielek, jala ditodo ho bapatua, gabe simatuana, asa borum. Ise goarmu pe? Siapa namanya? Hah? Winarti. Winarti on gabe borum. Ia dua, annon gabe boru na pitu pulu ma si Winarti on. Dohot tu natua, dohot natua. Alusi bapatua ma, asa boi ma kabar selanjutnya. Molo dung denggan roham bapatua, dohot keluarga sude, sama jalan. Marhula-hula hita marlas mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata. Di siala uli denggan dohot ala asi ni rohana boi hita marpungu marnatampak na marhula marboru. Tarsingot tu pangidoanmuna, tangkas ma alusan nami antong. Sian roha na ias, hujalo hami ma boru nami on. Winarti, na gabe boru na pitu pulu jala hami ma mangkasudutton. Na gabe boru nami ma ho inang, molo jadi ba boru siampudan ma ho molo di jabu nami. Jadi suang songon i tu hamu sude angka amanta raja dohot inanta soripada. Ba i ma na boi sipatopatoon nami, mantahi uli do roha nami manjalo parsinonduk ni berengkon gabe boru nami. Ya. Ulahon hamu ma. Raja na martua. Jadi tu hamu raja ni amangboru nami raja Simanjuntak. Nunga tangkas nangkin dialusi bapatua on elek-elek muna i. Dohot sude pangidoan muna i. Alai adong tong sidohonon nami tu hamu. Asa ingot hamu haduan, unang holan dison hita na gabe dioloi bapatua on boruna. Anggo haduan bahenonmuna adat tusi. Jasa masih na tak. Unang songon na tangkas taboto, unang songon holan tingki songon on dipangido. Hape ndang diingot haduan. Ala urutan ni on adong dope. Molo didok tanda petik, adong dope utangmuna. Marutang dope hamu. Betul. Alai asa masih taingotan hita, parlobei tu hamu raja Simanjuntak. Ala on tingkat raja nama on, tingkat marga nama on. Hami pe marga Napitupulu, tangkas songon i hami tuan, hami marhahamaranggi, molo disungkun na duan, ai na boha borunta i. Jadi asa masih taingotan hita amangboru haduan. Unang gabe songon na hea binege i. Unang marisuang na taula di bagasan borngin on, denggan na sogot tapaborhat ni amangboru on sesuai tu kesepakatanta, las ni rohanta, boi tapatupa denggan. Alai tu haduan, on tangkas tu haduan nami. Asa ingot hamu, paingot hamu anakmu. Asa ingot tulangmu. Dung unang buti, angasai pe i, buti nang. Saya bilang, oh, agak rasa saotik unang, unang masa songon i di hita. Di hami Napitupulu, sangkap Napitupulu ndang asal jaloon nami on. Ndang boi asal jaloon on na sinarto gabe boru nami. Boru ni bapatua on, boru ni natua on. Asa paingot hamu haduan, boha tusi muse udutna. Ima di pangidoan nami sian hamu. Jadi ima na olo pasahat hami tu hamu, nunga las roha ni orang tua manjalo elek-elekmuna, jala hami pe sian Raja Napitupulu pe nunga las roha nami tong ala naung hata tu on, na olo naung marga elek Sumiarsih on gabe boru Napitupulu. Ima jo hata sian hami. Jadi tu hita Napitupulu, adong dope dohononta? Hupasahat do tu tulang nami Siahaan, hulahula ni bapatua on. Mauliate ma tutu. Na uli ma tutu, berengku si hami, molo ade, perlu ma kita pembicaraan. Anggo sian hami tulangna, ala naung sada do pangkataionmuna. Hami na mangolopi nama. I do anggo hami. Ba sai dipatudos Tuhanta ma sude angka ulaon na naeng dalanhononmuna muse. Ba i nama mungkin sian hami ate. Mauliate ma di hamu tulang nami Raja Siahaan, di panuturanmu jala disakuti hamu. Mauliate ma tulang. Jadi tu hita pe na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Napitupulu. Perlu do tong dihion hata, alana gabe tamba ma boruta sada nuaeng. Sorang na godang boruta nuaeng gabe boru ni bapatua on. Jadi dos rohanta, anggo boru nami son. Parjolo ma jo boru nami, dos nami do paribanmuna. Alusi hamu. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, tangkas hamu pasangap hamu hami borumu. Di hita boru na marasa marboru Napitupulu, sada ma hita, nang pe salangku jongjong ate. Jadi mauliate ma di hamuna marga Simanjuntak, tangkas Simanjuntak, nang pe pangkataionmuna mansai uli mansai denggan. Sahat ma tong tu tulang Siahaan. Nunga dilean nasida pandapot, anggo sian hami boru, las roha nami, tamba tong pariban nami, ima na gabe boru Napitupulu. Dia ma tong na denggan i di ulaon sadari on sahat tu haduan. Di ulaon ni adatna tangkas di na manolopi na uli, manolopi na denggan ma hami sian boru. Tangkas songon i ma pandapot nami di hamu hulahula nami, mauliate ma. Mauliate ma tu boruboru, nga tamba donganmu annon karejo. Jadi di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Napitupulu, asa marsiode pandapot na di hita jala mangolopi, mangalean support tu bapatua, ala naung tamba ma boruta sada gabe boru ni bapatua on. Parjolo ma jo sian toru ate. Molo sian hami Mulia Raja na dos rohanta, roha nami, ulan roha nami dison. Jadi ima bapatua ate, mauliate ma tu Tuhan. Sai anggiat ma jala boruta on boru na martua, tu sibuat tua, nambah semangat tu hita. Jadi na paduahon tu bapatua Raja Seang. Baen ma, Bang. Jadi mauliate ma di haha anggi doli naung dipasahat hamu tu hami pomparan ni Raja Seang. Songon na hupaihutihut nangkin, anggi doli, ndang tangkas dope isungkunsungkun ni anggi doli tu parboruonta. Asa tangkas ma juma ninna, tangkasan uju Angkola, tangkas maduma, tangkasan ma tutu na mamora. Di angka paradaton ni hita ni halak Batak, artina tuat do ompunta mandungkothon siala gundi. Adat naung dipungka ni ompunta ingkon ihuthononta sian pudi. Partingkian on ma antong pas ma i di bere nami ulaon on. Asa tangkas ma antong songon dia do hasahatanna annon tu hita Raja Napitupulu, tarlobi di hita na marhahamaranggi di angka paradaton on. Ulos ma i songon na mangihut di angka di ari na naeng ro ulaon ni adat ni berenami on ndang adong dope. Asa tangkas ma sungkun hamu amangborunta anggi dolian on di masalah di songon on. Songon i ma sian hami Raja Siagian. Mauliate. Jadi mauliate ma. Nangkin na tangkas di na mangkatai do raja ni pamoruonta Raja Simanjuntak. Toho di anggi, haha doli, sungkunmuna i. I do nangkin di na patangkas tu nasida. Unang holan sadari on molo goarni on sadari on, haha doli, Mangalean laporan ma on. Laporan Saribu Raja goarna. Alani songon on ma kondisina. Manang na laporan pangalambohi. Adatna nangkin nga tangkas hupatangkas nasida. Unang holan dison. Utang do on di marga Simanjuntak tu hita na pitu pulu. Asa bertamu i hamu. Oh, sorry, Raja. Ima, ima. Jadi tu haha doli ma Raja Sapangko. Mauliate ma di angginami. Mauliate ma di Tuhanta parjolo. Suang songon i ma nang di ulaonta apala di ombas on. Di abang niba, di angkang niba naung rade rohanasida manjangkon ni alap ni berenta gabe boru na pitu pulu. Jadi kepada bere kami harus dipahami acara ini, dan kepada boru kami Winarti sekarang resmi jadi boru na pitu pulu. Ya, soal nanti lanjutan adatnya kita tunggu. Jadi songon i ma na rohangku di hamu amangboru nami Raja Simanjuntak, mauliate ma di acara on. Songon i ma nang di hita na pitu pulu, mauliate ma, lanjuthon hamu ma acara on. Mauliate, horas. Jadi mauliate ma di haha doli, Raja Sapangko. Jadi sebelum tu pangurus, alana molo pangurus on ikut anggo tong ahana tu haha doli ma, tu sada bagian. Asing di bapatua on. Iya, baik ma. Jadi molo hami sada bagian memang sian mula nantoari nunga hata hami, nunga setuju hami molo sada bagian. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami, lanjut hamu ma, lanjut hamu ma annon, hamu ma lanjut, mauliate ma. Jadi mauliate ma tu haha doli. Jadi ala kebetulan songon na pengurus di Parsada Raja na pitu pulu, jala memang ingkon tong boto ni pengurus on, ba amang bapa tu pengurus, sekjen nami, pasahat ma tong. Mauliate ma di hita Raja na pitu pulu se-Jabodetabek. Jadi anggo ketua umum sebetulna amanta Erwin do tong. Alai ala naung nasida mambuathon acara, ba gabe ahu ma hira mewakili pengurus. Jadi molo sian hami pengurus, mungkin na ditolopon angka raja, holan mangcatat nama hami. Mulai sadari on resmi ma boru nami manang iboto nami Winarti gabe anggota ni PPRN se-Jabodetabek. Songon i ma sian pengurus. Mauliate ma. Jadi mauliate ma. Jadi na tu hamu raja ni pamoruon nami Raja Simanjuntak, nunga mangaliat hami tutu dohot tulang nami Raja Siahaan, songon i hami na mardongan tubu dohot boru nami, nunga tangkas dipasangapi hamu, diucap hamu sude. Jadi tung las roha nami, jala nunga digabehon bapatua on na parumaenmuna na margoar si Winarti on, boru na pitu pulu. Asa mardalan ma ulaonta, jadi pasahat hami ma tu hamu. Mauliate. Mauliate ma raja nami. Tung tabo do di pangkataionta, i do tutu na pomparanmuna do hami, ianakkonmuna do hami. Gabe do hami tutu pomparanmuna. Nangkiningan asa tangkas raja nami nidok lae nangkiningan patangkas hamuna. Taringot di hantus ni angka ulaon i do toho di sungkun-sungkunmuna i. Jala mangido sintong. Molo dung antong songon on di tonga ni manga raja hami, di tonga ni raja hami, mangkatahon sihatahon nami raja nami. Mauliate tu, mauliate godang ma dijalo hamuna. Asa gabe borumuna jo parumaen nami on. Gabe boru na pitu pulu. Hami pe antong raja nami, pos ma rohamu. Tangiangkon hamu ma. Sewaktu sasingkat-singkatna bahenon nami dohot na denggan, tung balga ma manang gelleng adat ni jolo, helamuna, borumuna, padan. Adong ma roha i. I ma songon boa-boa sian hami raja nami. Jadi on pe raja nami, asa na roha, laksanahon hamu ma di pangainonmuna sonari. Alana adong dope annon tu marga Pandita. Jadi tong sada-sada ma, salam. Jadi mauliate amangboru. Molo songon on acara, ndang pangainon gadong. Na pasahathon napuran do hamu tu hami na di hula-hula muna. Napuran saribu raja do goarna manang napuran pala malagu. Asa anggiat mardalan denggan ulaonta. Ndang mangain dope, ndang mangain goarna. Ndang sahat dope hita tusi. Alai napurani hamu ma hami annon dohot tulang Simanjuntak, naung hugabeon hami boru nami Silaingat on gabe boru na pitu pulu. Adat tusi, angka pe tusi haduan. Soal tusi. Mauliate. Jadi toho dia amangboru, nian molo mangain i hupasahathon do ulos parompa. Jadi, jadi molo songon on ulaon mangain, ndang boi holan hami tong dison. Jadi, tong lengkap-lengkap do nian. Alana tujuan nami do molo sahuta, tujuan nami do sian hami angka na marga Matugu dohot na marhahamaranggi, ndang disude hami dison. Jadi, songon na didok nangkin ge, holan na mangapurani do hamu. I do ulaonta basa tingki on. Asa boi mardalan adat ni namboru on. Adong. Adong do. Jadi mauliate ma. Jadi las. Mauliate ma amangboru. Na so binoto, na so huboto, hape na dipadadi. I do. Inongon tong ulos parompa. Jadi pasahat hamu ma. I do. Asa adong haidaan raja nami di jolo ni dua di mangajana. Naung borumuna on tong. I do. Parompa sebagai simbol bahwa Linus mulai saat ini menjadi bagian dari keluarga kami, menjadi boru na pitu pulu. Kita senantiasa berdoa kepada Tuhan, biar Tuhan menyertai rumah tangga kalian, juga cucu-cucu kalian. Semoga apa yang kita kerjakan ini membawa berkah yang baik di kemudian hari. Jadi molo boi diompa do tong. Ompaonmu do. Ompaonmu do. I do. Begini, begini nah, begini nah, begini, begini. Sini, sini, sini. Kamera. Ompa, ompa apa? Oh, gitu. Oh, ompa, ompa. Ompa, ompa. Orang manggoda. Demen banget loh ya. Jadi, ini sah. Sah. Boha tulang, boha tulang. Sekalian, sekalian. Jadi ma, amangboru. Nunga tangkas hupasahat hami songon parompa tu boru nami. Jadi nunga hupasahat hami, jadi. Mauliate, cukup. Mauliate ma raja nami. Jadi na rohangku raja nami, borra ma, ala nunga tangkas las roha nami dibaen hamu. Na tung tangkas dijangkon hamuna parumaen nami gabe borumuna, dijangkon hamuna. Jadi on pe raja nami, asa Jadi mangarade ma hamu raja nami. Asa ro do helamon borumon. Manang songon dia patupa dia nuaeng. Dok ma manang na. Jadi rasa do raja. Ya. Jalan, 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 jalan. Ya, jalan. Ya. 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 Ya, iya tuh. Iya, Bapak Ibu. Firma pokki balu-balu pansamotan, firma tondimu bere. Parjolo tu simanjujungmu baen. Ima tutu. Ima ma tutu, kau pemilai. Ya. Aduh. Jadi pasahat hamu ma jo muse tu tulang nami sian. Horas. Horas. Pasahat hamu ma tu tulang nami raja Siahaan. Tulang Siahaan ini. Ini tulang nangkiningan. Tulang Siahaan. Ya. Jadi songon i tu hami na marhahamaranggi, parompu nami. Parjolo tu Raja Sipangko. Parjolo sada-sada tu Raja Sipangko. Tu Raja Sipangko. Raja Sipangko. Raja Sea. Tu Mulia Raja. Mauliate. Raja Bagia. Tu punguan nami, parsadaan nami, pasahat hamu. Tu boru nami. Tu boru. Asa do hamu. Ketemu dah, udah. Tulang ma sian. Adong do pansamotan i, Bapak Tuson. Adong do pansamotan. Adong. Ada boleh bawa do tu pansamotan. Nah, adong satu dulu di batu, mangan, yang bawa tu angin kan, no. Baru tuli. Jadi, nah, terus dia, yang kedua. Di mana? Panggohi, dan kamu tu, kona, oma. Saya manggil tulang apa kan di polisi? Kona. Boru Simanjuntak. Tadi kan saya nanya, Mas, ada apa? Mana deh? Jadi, Mang Guru deh. Oh, ya. Ini tugas nami, kami. Jadi, mauliate ma raja nami. Nunga tung be sude singkop jala nunga baen hami be, ala di dia do boru nami. Terus sekarang urusan lo, dia. Apanya paling tinggi, bintang banget kan?